Karai Kasang jaw ya chyeju hpe shakawn ai, ngu nna anhte lang shagu kyu hpyi na ga ai. Dai lang shagu kyu hpyi ai chyeju shakawn ai lam gaw, gaja wa anhte a kraw kata na shakawn ai lam nan rai saga ai kun. Chyeju mangai ta manap rai u ga law, ngwipyaw ai jahpawt manap hta e, kalang bai Karai Kasang a mungga hte anhte rau sha n-gun lagaw la sa lu na matu, anhte a myit masin hpe hkyen lajang let e, anhte sit shang sa wa nga ga. Marku daw kaba 12 kaji 30 hpe hti na nngai. Marku daw kaba 12 daw kaji 30. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Esaia daw kaba 29 kaji 13 hpe mung hti na re ai. Dai rai nna, ndai amyu gaw tinang a n-gup hte ngai hpang de sit sa nna, nten hte ngai hpe hkungga lara ma timung, myit masin gaw ngai hte san gang nna, ngai hpe hkrit hkungga ai lam hta masha sharin ya ai hkang da ai ga sha rai nga ai majaw, ndai jat chyum mungga hta e, anhte na la sai hte maren, Karai Kasang a matsun maroi mungga, Madu Yesu a matsun maroi mungga hta e gaw, Karai Kasang hpe e anhte a myit masin, kraw lawang kata kaw na, i, myit mang kata kaw na nan tsawra na hpe e tsun nga ai. Esaia laika hta e mung, nten hte sha Karai Kasang hpang de e sit sa ai myit masin gaw ngai hte san ai, ngu na tsun da ai hpe e mu lu nga ai. Ndai hta e mahta nna, dai ni anhte langai hkrai mung, anhte a myit kraw lawang mahkra hte anhte sit sa nga ga ai kun? Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6, daw kaji 13 kaw na 17 lapran hta e gaw, kasa Pawlu gaw hpyen hking, Roma hpyen la ni a hpyen hking hte anhte hpe sharin da ai lam hpe mu lu ai. Tengman ai shingkyit kyit ra ai lam, dinghpring ai sinda magap lang na lam, kabu gara shiga tsun na, chyen chyalu ai kyepdin din let lahpran tsap na lam, makam masham ngu ai n-gang lang na lam hte e, hkye hkrang la ai hpri gup chyawp chyawp da na lam ni hpe e tsun ai. Bai nna, mungga ngu ai ntawng nhtu hpe lang kahtap let, gasat gala na lam hpe mung tsun da ai lam hpe e mu lu ai hku re. Ni anhte Karai Kasang hpe e chyeju dum ai, Karai Kasang hpe e myit kraw lawang kata kaw na mahkra hte tsawra ai ngu ai kaw e, anhte a shinggyim myit ni, anhte a tinggyeng myit ni shang wa shaloi gaw, Karai Kasang hpe e myit kraw lawang mahkra hte tsawra lu na, ngu ai lam hta e, ndai yak hkak dut dang ai lam ni, i, dingbai dingna ni anhte hta e hkrum wa nga ga ai hku re. Ya ndai kasa Pawlu sharin atsin da ai hpyen hking, i, ni kaw e yu ai shaloi mung, baw kaw mung, gup chyawp chyawp da na lam hpe e tsun nga ai. Hkye hkrang la ngu ai hpri gup chyawp hpe e chyawp da na hpe e tsun taw nga ai hpe e mu lu ai hku re. Anhte a hkumhkrang hpe yu ai shaloi, i, anhte a baw kaw gaw bawnu rawng ai, ndai bawnu gaw maw lanyet shaw ai, i, ndai bawnu gaw hkumhkrang ting a galaw na, daw shan ni a shamu shamawt na lam hpe e matsun ai lam ni galaw ai, i, ahkyak dik ai daw shan langai mi rai nga ai hku rai nga ai, i, myit sawn sumru ai, shachyaw ai, myit mang ai, i, matsing sumhting ai lam ni hpe e shi galaw nga ai re. Rai yang e, ndai zawn ahkyak ai daw, ahkyak ai magam lit ni hpe e gun hpai nga ai, i, anhte a baw kaw e, hkye hkrang la ai ngu ai gup chyawp hpe chyawp dagraw nna makawp da na lam hpe e tsun nga ai re. Tsaw htum ai Karai Kasang hpe anhte a myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra nna anhte sit sa na matu, i, ndai gup chyawp hpe i anhte n mai tat nga ga ai. Ndai baw chyawp hpe i anhte chyawp ai ngu ai shaloi mung, ga shadawn, sangke jawn ai shaloi, sangke baw chyawp chyawp ai, shi a rit gawp hte hkrak chyawp ai lam n rai yang gaw, anhte hpe e tsalam shadang sa tup makawp maga ya na, ngu na mung n mai byin nga ai. Ahkyak ai, dai zawn sha ahkyak ai anhte a baw ni hpe e, Karai Kasang a hkye hkrang la ai ngu ai hpri grup chyawp hte makawp da ra ai, maga da ra ai ngu lam hpe mung mu lu nga ai. Rai yang e, Karai Kasang sharawng awng ai hku nna myit sawn sumru myit manoi na nna e, shi hpang de e sit shang na lam hpe mung shi awng sharawng nga ai hku re. Shakawn Kungdawn 19 kaji 14, nye a n-gup ga hte nye a myit hta sumru ai lam gaw na a man e sharawng awng nga u ga law. Ndai gaw e, Dawi a mahkawn ga hta e gaw i shi tsun nga ai, shi a myit kraw lawang hta sumru ai lam ni gaw Karai Kasang a awng sharawng ai lam rai nga u ga, ngu nna shagawp shakawn da ai lam hpe e mu mada lu nga ai. Rai yang e, anhte a myit masin kraw lawang hta e rai timung, dinghpring ai ngu ai anhte sinda magap hpe lang da ra ai ngu lam hpe e mu lu nga ai. Rai yang, anhte a sinda ngu ai sinda magap gaw dai kata kaw nga nga ai, kraw lawang kata kaw nga nga ai hkumhkrang a daw shan ni hpe makawp lu na, maga lu na lam ni hpe e tsun da ai lam rai nga ai. Rai yang e, dinghpring ai ngu ai hte n magap da ai shaloi gaw, anhte a myit kraw lawang kata hta e ngwi n pyaw ai, manawn masham ai, lawhpa myit marin ai, i anhte hpe e lam yit kataw shangun ai lam ni, anhte a myit masin kraw lawang kata hta e du shang wa na rai nga mali ai re. Rai yang e, ndai zawn re ai lam ni hpe e manga kau, makawp kau lu na matu gaw, ndai anhte a hkumhkrang daw shan ni hta e, mi sha kasa Pawlu tsun ai, makawp hkumhkrang a daw shan shagu hta e lang ra nga ai makawp hpyen hkying nlang hte hpe e, shi shara hte shi hkrak hkrak rai nna anhte lang kahtap da ra nga ai, ngu ai hpe mung anhte hpe myit dum shangun nga ai hku re. Rai yang e, mai kaja ai ngu ai hpe anhte galaw lu na, galaw chye na matu mung, anhte sharin la ra nga ga ai re. Anhte a myit masin hta, anhte a bawnu hta, mai kaja ai, chyeju hpe hti yu ai, chyeju hpe sawn sumru yu ai, chyeju dum chye ai, ngu ai hpe lu la na matu mung, anhte hta e shaman shakyang ai, bau maka ai, ndai hpe tu kaba wa hkra, anhte maka la ra nga ga ai re. Anhte Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, Karai Kasang a bau maka ai lam hpe e, shaman ya lam hpe e, hti yu ai lam, ndai gaw anhte hta grai ahkyak ai lam mung rai nga mali ai zawn, chyeju ningnan bai matut hkam la na lam mung rai nga mali ai re. Anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang kaw sit sa ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe e kasha shingtai hpe jaw kau ai du hkra tsawra myit hpe madun ai, grai kaba dik ai tsawra myit hpe jaw ya nga ai hpe hkam la lu ai ni rai nga ga ai zawn, Yesu Hkristu mung dai zawn sha myit masin kraw lawang n-gun lagaw atsam marai mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra na lam hpe e tsun da nga ai re. Rai yang e, dai ni Esaia laika kaw gaw i anhte hpe e, nten hte sa ai myit masin gaw ngai hte tsan ai, nga na, i shi a amyu masha ni hpe e shi tsun da lam hpe mung, i anhte dai ni mu hti nga ai re. Rai yang e, anhte Hkristan hkum dingdek shagu a asak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang hpe e chyeju dum ai, Karai Kasang hpe e tsawra ai, ngu nna anhte tsun nga ai lam ni gaw, gaja wa anhte a kraw lawang kata kaw na sa ai chyeju dum ai lam, kraw lawang kata kaw na pru wa ai tsawra ai lam hpe anhte tsun nga ga ai kun? Shakawn mahkawn hta gaw Yesu hpe mahkra ap ya ai, Yesu hpe lu malu ap ya ai ngu shakawn mahkawn hpe anhte n-gup kaw na hkawn nga ga ai. Gaja wa anhte a myit masin kraw lawang kata kaw na, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta anhte hkam la lu ai lam mahkra hpe Yesu kaw ap ai, Yesu hpe chyeju dum ai lam hpe anhte galaw nga lu saga ai kun? Ngu ai hpe mung i anhte myit sumru yu ra na ga ai. Karai Kasang dai ni anhte hpe e jaw ya ai ahkying aten ni, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai ahkaw ahkang ni, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju shaman gaw anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta grai kaba hkra anhte hkam la lu ai ni rai nga ga ai. Dai gaw e, kaji kajaw kaw nna hkawt Karai Kasang a chyeju hpe anhte dum chye hkra anhte mi sha tsun ai hte maren, mai kaja ai hpe bau maka la ra ai, mai kaja ai hpe sharin la ra ai, mai kaja ai hpe shaman la ra ai lam ni hpe mung anhte dum ra nga ga ai re. Ngai hpe chyeju jaw ya ai Karai Kasang hpe ngai gaja wa myit masin kraw lawang kata hta shakawn lu ai, ngu ai ni tai hkra mung anhte mungga hte rau asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai re. Anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, lusha sha ai gingten hta Karai Kasang jaw ya chyeju hpe shakawn ai ngu nna anhte lang shagu kyu hpyi na ga ai. Dai lang shagu kyu hpyi ai chyeju shakawn ai lam gaw, gaja wa anhte a kraw kata na shakawn ai lam nan rai saga ai kun ngu hpe mung anhte myit yu ra ga ai hte, dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung ai hkawm sa ai, tsun shaga ai lam hta e, gaja wa tsaw htum ai Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang n-gun lagaw atsam rai mahkra hte tsawra ai, chyeju dum ai hpung sha ni hkrai she anhte byin tai sa ga, ngu nna ga saw n-gun jaw mayu ai. Yawng hpe Karai Kasang mauhpa chyeju jaw ya u ga.